trebaš da budeš malo zahvalan, što ti verujem su. Ko kuće, znaš ono kada... Si ti normalan, bre? Što normalan? Znaš da ti budem zahvalan? Što ti verujem 100%. Pa to je valjda... Ti trebaš da budeš meni zahvalan što mi veruješ 100%. Što sam iskren prema tebi. A ne ja tebi da budem zahvalan što ti meni veruješ. Ti normalan. O čemu pričaš, Ivana? Pa ti si ta koja meni uliva poverenje ili mi pokazuje iskrenost i neko osjećanje ili ne znam ni ja. Dobro, ti meni ulivaš poverenje. Tako da ja nemam tebi šta da budem zahvalan na tome što mi ti veruješ. Sačuvaj Bože. Ponesi ovo. Ma da, debelo pismo, suđenje 100%. Pa osjećam da je debelo pismo. Evo ti uradi nešto, jebem ti sunce u piču. Ja da budem po trčku. Ne znam gdje je vođa. Tara? Tara, ti stavila stvari u izolaciju. Vrelom vodom nešto. Ti stavila stvari u izolaciju. Čekaj. Čekaj malo što je koja vođa. Ju? Molim! Jacksone, sreći ti rođendan! Da si živ i zdrav! Kakvi nove! Mrdi vre ova kuća, ovo je... Daj, Bane, Bane, Bane! Par, par! Šaneta! Da se obratim produkciji, ako možete Taru dovodite kod lekara, nije dobro. Gde su svi? Čitaj. E, ima dva papira, ako možete svi da sednete. Dobro, ako nije za stolom, neka gleda produkcija, pa... Pa ne kažnjava! Mogu li da se obrišem? Dobro, ne kažem. Dragi zadrugari, ne kažem Zorice za tebe, ne znam šta ti je i tebi više. Dragi zadrugari, na adresu velikog šefa stiglo je nekoliko tužbi. Ovog puta je Nikola Rosić podneo tužbu protiv Davida. Nikola je tužio Davida jer je noćas pokazao da se nasilno ponaša. Nikola dodaje u tužbi da je David tokom prethodne noći nasrnuo na njega bez velikog razloga. Ni Nikola, ni David nisu angažovali advokate. Sudija Stefan je dobio ovaj slučaj... Ja sam nasrnuo na njega, jel? Sudija Stefan je dobio ovaj slučaj i on će večeras nakon suđenja doneti konačnu odluku o tome da li je tuženi kriv za delo koje mu se stavlja na teret. Svi ostali zadrugari su porota. Sada suđenje Davidu može da počne. Tužilac i tuženi treba da daju uvodnu reč i nakon toga sve treba da ide po redu kako je to inače na sudu. Kada tuženi zadrugar i tužilac završe unakrsno ispitivanje, svi članovi porota imaju pravo da postavljaju pitanja. Zatim Nikola i David daju završnu reč, a nakon toga porota treba da iznese svoj stav i na kraju kaže svoje mišljenje o tome da li je David... Ja stvarno ne mogu da verujem. O tome da li je David kriv. Posle svega ovoga sudija je taj koji obrazlaže ceo slučaj i daje konačnu odluku o eventualnoj krivici tuženog zadrugara. Ukoliko se tuženi proglasi krivim, sudija odlučuje o kazni koja odmah mora stupiti na snagu. Neka suđenje počne. Pozdrav, veliki šef. Dobar dan svima, dobar dan svim gledalcima, poroti.